Yes, nipeqalerunarama. Ullormut unamminerit aappassaat. Nalunaaqutaq sisamanut ingerlanneqartussaq. Tassanilu unammisuussapput K-1933 unammissallugit NÛK K-33-kkunni arsartuussapput. Nummer 1, Nuka Pape. Nummer 2, Nancy Ellingsgaard. Nummer 4, Aviaja Isaksen. Nummer 5, Inuna Joy Kleist. Nummer 6, Rie Nielsen. Nummer 7, Naja D. Lynge. Nummer 8, Arne Jakob Davidsen. Nummer 9, Eva Mathiassen. Nummer 10, Parma Lennert. Nummer 11, Christina Josefsen. Uanilu tungujortunik kiateqartoq nummer 12-iussaaq Aqatannguaq Aipi. Qaqortunik kiateqaraangamik nummer 3-usartoq. Taavalu nummermik 14-imik kiatilik Clara Christoffersen. Sungiusaasuuvorlu Charlie Duff. NÛK-kkunnilu arsartuussapput. Nummer 15, Karoline Petersen, Naittaa. Nummer 2, Nivi J. Thyssen. Nummer 4, Laina Amaktaneq. Nummer 5, Laila Plato. Nummer 6, Evita Olsby. Nummer 7, Michaela Tobiassen, Mika. Nummer 8, Julia Pedersen. Nummer 9, Emma Thomsen. Nummer 10, Aviana Maratse. Nummer 11, Ida Julie Andersen. Nummer 12, Nadia Aya Lundblad. Nummer 13, Michelle Singertet. Nummer 17, Camilla Egede. Nummer 20, Karo Dahl. Nummer 27, Nunni Brønlund. NÛK-kkunnilu sungiusaasuuvoq Ole Martinsen. Holdlederullunilu Olena Lili Martinsen. Uanilu unamminermi aqutsisuussapput arsartut Allan Eriksen, taavalu Louis Larsen, taavalu dommerit, uanga dommereqqaani nikorfasuussooq Daniel Jakobsen. Tassa sungiusaasunik apersuilaarnikuuvunga. K-1933 sungiusaasuat Charlie Duffip oqaatigivaa ullumikkut arsarnermi forsvarerneruniarlutik, taavalu periarfissaqartillutik, saassusseriartarniarlutik, annerusuminngooq forsvari suliassatut pingaarnertut pilersaarutigisimavaat. Illuatungaanilu NÛK-kkut sungiusaasuat eqqaavaa, sungiusaasuusoq ippassaq aatsaat tikissimalluni arsartunik suli inissiiniarluni. Arsartut ukua suli tamarmik ajorsartinneqanngillat, tamarmik ataasiarlutik unammereerput, ullumikkullu aappassaarlutik unamminialerput. Tassa K-1933 ippassaani unamminermut siullermi 5-4-mik Kussammut ajugaanikuuvoq. Taavalu ippassaq NÛK N-85-imut 6-1-imik ajugaanikuullutik. Tassa unammisut suli kissasserujoorput. Nalunaaqutaq sisamanngorluinnalerpat makitsisoqarumaarpoq. Tassa minutsit tallimaannanngorput unamminerup aallartinnissaanut. Uani unammisussat ataatsimuuleqqapput. Bænkiminnut, bænkimi eqqaannut. Uani kampilerput K-33 aamma LUK. K-33 arsartuuserput Nuka Papi aamma Uani unamminermi aqutsisuusussat makitsitsinissaminnut piariilerput. Dommeriusut aqutsisuusussat baaneqeqqanut sassarput. Taamaalillutik NÛK-kkunnit anføreriusoq Karo Dahl. Taavalu K-1933-kkut anføreriat nummer 4 kiatsilik Aviaja Isaksen. Baanep qeqqanukarput. Nivi J. Thyssen, Laila Amattanna, Laila Plato, Evita Olsen, Michaela Mika Tobiassen, Julia Pedersen, Emma Thomsen, Aviana Maratse, Ida Julia Andersen, Nadia Aya Lundblad, Michelle Sivertsen, Camilla Egede, Karo Dahl, Nunni Grønlund. Sungiusaasuuvoq Ole Martinsen, aamma holdlederiuvoq Ole Malene Martinsen. Isiginnaarluarisi. Tassa K-1933-kkut arsaq aallartissuaat. Arsartulluinnarminnik paarlaassanngillat, inissisimavitsik inissisimavigiinnassuaat. Anføreriusut iligisaminnut uteqqipput. Iligiit nilliaqatigeereeriarpata unammineq aallarteriaannanngussooq. Tassa K-33-kkut aamma målmandiminnik nikisitsilaarnikuupput. Paasinialaariarlugu. Tassa K-33-kkut målmandi Naja D. Takulaariarlugu Naja D. Lynge målmandinngortinneqarsimavoq. Nummer 1-iusimasorlu Nuka Pape nummer 13-inngorsimalluni. K-33-kkunni arsartuussapput, isersimaqqaartuussapput. Nummer 4, Aviaja Isaksen. Taavalu nummer 10, Parma Lennert. Taavalu nummer 14, Clara Christoffersen. Taavalu nummer 8, Arnajaraq Davidsen. Målmanderivaallu Naja D. Lynge. NÛK-kkunnit isersimaqqaartuussapput nummer 4, Laila Amaktanneq. Taavalu Laila Plato nummer 5-imik kiatilik, anføreriallu Karo Dahl. Taavalu nummer 7, aajunalu. Laila Plato qaangiullualaaveriarluni arsaq målit sinaanut inissilluaavillugu isertippaa NÛK ataaseqartillugu. NÛK-kkunnilu isersimaqqaartoqataavoq nummer 27 kiatilik Nunni Brønlund. Taavalu målmanderivaat nummer 12 kiatilik Nadia Aaja Lundblad. Minutsit ataasiunngitsorluunniit NÛK ataaseqarluni siuareernikuuvoq. NÛK-kkunnit arsartuusoq tunioraalluareernermiit periarfissamik pissarsilluni NÛK-kkunnit marloriartitsilluni isertitsisuuvoq nummer 27 kiatilik Nunni Brønlund. Nunni Brønlund. NÛK-kkut periarfissarsiussallutik tunioraateriarput. Måleqqaanit Laila Plato tunineqarnissaminut utaqqilluni. Toraarneqaranili arsaq sinaanut anereersoq. K-33-kkut tunisassaqarmaluutsinngikkaat. Kaudal qaangeriarluni nammineq misiliivoq. Clark Christoffersenip toqqiinnarlugu. Nunni Brønlund. Sakkortunngitsumik misiliigaluareersoq. NÛK-kkut naqqaniit periarfissarsiussallutik tunioraateriarput. Nunni Brønlund. NÛK-kkut arsartuminnik paarlaapput. Clara Christoffersen. Iliminut tunniuteriaraa arsaarneqaraluarsoq aamma arpatasseriarneq inuttalinngitsoorneqartoq. K-1933 målimiit arsaq aallartinneqaqqippoq. NÛK-kkut periarfissamik pissarsingajavilluinnarput. Aviana Maratsi. Sakkortuumik isertitserialersoq K-1933 nummer 13 kiatillip Nuka Papip assorluareeraa. K-1933 saamiata tungaminniit arsaq sinaaniit aallartippaat. Nummer 17 kiatilik målmand kasanngornissaanut pissarsilluaringajalluinnarpoq. Arsarli unitsinngitsuulaarlugu. Aviana Maratsi qanormita. Aviana Maratsi, måli toqqarluaraluarlugit, målmandiusorli aamma toqqarluinnarlugu, Naava D. Lynge. NÛK-mi arsartuusoq. Nummer 2 kiatilik Nivi. Sakkortuumik sakattaasimammat K-1933 frisparkertinneqarput. Tuniniartuusaariarlugu nammineq isertitseriarnini iluatsillugu målip sinaanut arsaq isertippaa. Nummer 9 kiatilik Emma Thomsen, NÛK-kkut pingasoraartillugit. Arpatasseriarneq sakkortunaveerneqartoq. NÛK-kkunniit arsaq sinaaniit arsaq ilumut arnaqassooq. Kingumukanneq illuatungaanullu nummer 8 kiatilik Julie Pedersen. Aanalu arpatassiineq målmand kasanngorukkaluaraa arsarli aqunnerliorlugu måli toraarnagit. Arsaq sinaanut anisiinnarneqartoq, NÛK-kkut arsaq sinaaniit aallartissuaat. Tassa K-1933-kkut taktikkerisimasaat, eqqartorsimasaat misilingallattaarneqarpoq. Periarfissaqartillutik Sussoriataartarniarlutik. Nummer 2-millu kiatilik Nancy Ellingsgaard. Arsaq unitsinngitsuulaaqattaaraa. Takusiinnarsuarput periarfissamik naammattumik pissarsilluni isertitsiumaarnersoq. Misigilissingertat teqeqquani qeqqanoorissooq Ida Julie Andersen. Ingerlatiinnarlugu sakkortunngitsumik misiliigaluarpoq. NÛK-kkut Ainalu. Tassa K-1933-kkut eqqartorsimasartik iluutseriaannaavaat. Tassa arpatasseriaqattaarlutik. Kiserngortingajavittajaarpaa målmandi. Illuatungaanili NÛK-kkut tunioraaterujoorlutik putusiuillutik misilioraarujoorput. NÛK-kkut anføreriataat Karo Dahl arsaq assamminik kattorsimammagu. K-1933 frisparkertinneqarput. NÛK-kkut maannamut aappassaaniarlutik frisparkiliorput, minutsit arfineq-pingasulluinnaat ingerlareersullu. Nuni Brøen qeqqanoorigaluarpoq. K-1933-mili arsartuusoq nummer 13-imik kiatilik Nuka Papi arsaq anisimmagu. NÛK-kkut teqeqquani qeqqanooripput. Nuni Brønlund målip toraarluaraluarai. Naja D. Lyngilli arsaq aamma attorlugu anisissimammagu. Anaanit Nuka Papip. Laila Platou qanormita. Illuatungaani Karo Dahl freeqasoq. Aanalu. Tuniuteriagaq ingerlatinngitsoorneqartoq. Nummer 10-imik kiatilik Paama Lennert arsaq inortulaannguarlugu. Nuni Brønlund. Målmand kiserngorukkaluarlugu målmandillu toraaginnarlugu. Isertitsinngitsooreersoq NÛK-kkut talerpiataguminniit teqeqquaniit kingumukanneq. Toqqaannarlu misiliigaluartoq målillu toraarnagit. Nuni Brønlund. NÛK-kkunnit frisparkernermi aqutsisut uleqqusippoq Laila Platou. Nummer 5-imik kiatilik. Naamik, Tonni Brønlund. Arsaq målip sinaanut inissilluaavillugu målmand periartinngitsoorlugu NÛK-kkut sisamaraartillugit isertitsivoq. NÛK sisamaraartillugit nummer 27 isertitsisuuvoq. Tonni Brønlund. Laila Platou qanormita, Kaudal isertitseriaraluartoq. K-19-33 målmandiat. Aida Lynge arsaq anisereeraa. Tonni Brønlund målip qulaatiinnarlugit misiliigaluareersoq. K-19-33, team timeout. Nuka Papi. Uasiani misiligaluartoq. Taava Clara Maratsi. Målip sinnerutaa. Målip qulaatilaannguarlugit. Misiligaluareersoq NÛK-kkut arsaq aallarteqqippaat. Aviana Maratsi. Camilla Egede periarfissarsiorniartoq. Clara Christoffersen arsaq anisereeraa. Aviana Maratsi målip qulaatilaannguarlugit. Misiligaluareersoq. K-19-33 tunuatungaaniit tunioraatiteriarlutik. Målmand kisanngoorneqaraluarpoq. 17-imut kiatilik Camilla Egede. Arsaq kingumikanneq tunniunniarlugu sakkortunaalaareeraa. K-19-33. Saamiata tungaaniit sinaaniit arsaq aallartippaat. Eva Mathiassen periarfissarsiorniartoq. Nuka Papi. Måleqqaaniittuusoq tuneriaraa. Aviana Maratsip arsaq niaqummereeraa Eva Mathiassen misiliigaluarpoq målillu toraarnagit. Salloqittaallualaaveriarluni misiliigaluarpoq nummer 9-mik kiatilik Emma Thomsen. Ungasianiit. Soorluuna Aviaja Isaksen. Nummer 14, Clara Christoffersen. Qeqqanooriaruna iliminut arpatasseeriartup. NÛK målmanderisaata Nadia Aaja Lundblad arsaq naatsorsornerluarlugu unitsinngitsoorlugu arsaq målinut isertinneqarpoq. Taamaalilluni K-19-33 taaseriarpoq. NÛK sisamaraaqqasoq. Målmand kisanngoorullugu nummer 17-imik kiatilik Camilla Egede NÛK-kkut tallimaraartillugit isertitsivoq. Camilla Egede. Tuniniartuusaariarlugu nammineq misiliigaluarpoq. Nummer 9-mik kiatilik Emma Thomsen. Vivi Thyssen. Arsaq utersaarnerani misiliigaluartoq målmandimit arsaq kingulliulluni attorneqarsimasoq. Qeqqanooqqikkarput. Clara Naamik. Nummer 8-mik kiatilik Arnajaaq Davidsen. NÛK-kkut målmanderisaat måli qimallugit sassarsimasoq. Ungasianiit misiliigaluartoq. Målillu toraarnagit. Aviana Maratsi. Sakkortunngitsumik misiliigaluartoq. Aviana Maratsi. Tunioraanniartut. Nummer 8-mik kiatilimmik Arnajaaq Davidsenimit akunnattoortinneqarlutik arsaq NÛK-kkut anisereeraat. Nivi J. Thygesen. Qaangeeriarluni. 4 minutsit tunniuteriagaa. Clark Christoffersenimit arsaq kingulliulluni attorneqarsimammat NÛK-kkut saamiata tungaaniit qeqqanoorussapput. Nummer 6-imi kiatilik Evita Olsby ungasianiit målit sinaatigut isertitsivoq, taamaalilluni NÛK arfinileraarluni isertitseqqippoq. Unamminerup immikkoortua siulleq minutsit arfinillit qaangiuppata naammassissooq. Ida Julie Andersen. Aviaja Isaksen, iliminut Nuka Pape, arsaq qulaatigut illuatungaanut. Tunniulluarakkaluaraa Arnajaaq Davidsenip arsaq tigulluanngitsoorlugu arsaq animmat. Evita Olsby periarfissamik pissarsillualaavereerluni. Tunniussaq sakkortunaalaarneqartoq K-33-kkunniili arsartuusoq nummer 10-mik kiatillip Paama Lennert arsaq anasissimammagu. Aviaja Isaksen. Tunniuteriaraa Evita Olsby ungasianiit. Aqitsillualaavilluni arsaq sinaanut iserteqqippaa, taamaalilluni NÛK arfineq-marloraartillugu. Soorlu appassaaneerluni isertitsisoq. Ainalu. Nummer 13-imik kiatilik. Aamma arsaq sinaanut inissilluarlugu. Misiallu singertat NÛK-kkut arfineq-pingasoraartillugit isertitsivoq. NÛK-kkut presserisorujussuanngoqqapput. Sukkasuumillu saassussisariaqarlutik. Illuatungaani suli eqqartorsimasartik arsariaasissartik misiliorarujorpaat, tassa iliminnik aqqutisseeriarlutik. Ida Julie Andersen. Arsaq anisimammat. K- K-1933 arsaq sinaaniit aallartippaat kingumukanneq. Clara Christoffersen. Målit napasua saneqqutitaannguarlugu. Aatsaannguaq isertitsisuusoq Michelle Singertat isertitseriaqqikkaluarpoq. Evita Olsvig. Målit toqqarpallaarnagit ungasianiit misiliigaluarpoq. Julie Pedersen. Evita Olsvig talerpimminit ungasianiit misiliigaluarpoq, målilli qulaatiinnarlugit. K-1933 ilaminit aqqutasseriartoq, ilaminillu toraarsinani nummer 13-imillu kiatillip Michelle Singertat arsaq atutallallugu anisissimammagu. Minutsit marluk sekundit 58 amigaataapput unamminerumikoortoq siulliup naammassinissaanut. NÛK arfineq-pingasoraaqalluni siuaqqavoq, K-1933 ataaseraaqasoq. Aali Plato målit napasuat saneqqutitaannguarlugu arsaq normillugu misiliigaluarpoq. Laila Plato qaangillualaavikkaluarpoq arsarli inortulaannguarlugu. Nunni Brønlund periarfissamik naammattumik pissarsigaluareerluni. Arsaq qeqqanoorneqartoq kingumukanneq nummer 4-mik kiatilik. Aina Amaktaneq. NÛK-kkut qulaaluartillugit isertitsivoq. Minutsit marluk sekundillu 12 amigaataapput unamminerup immikkoortup siulliup naammassinissaanut. Maannamut NÛK arsaq paarisorujussuuaat. Illuatungaanit arsartuusut K-1933 arpatasseriarnermikkut arsaq annaasariarneruaat. Akuttusuunik qummut aallartarput tunioraallutik kisiannili aamma arsarneqartarlutik. Kaudal arsaarseriarluni qeqqanoorigaluartoq. K-1933-miit arsaq sinaanut anisinneqarmat. Kaudal kingumukanneq Laila Plato. Kaudal ungasianiit misiliisinnaavoq. Taamaaliorporlu kisiannili aamma K-1933 arsartuusoq toqqiinnarlugu. NÛK-kkut saamiata tungaaniit teqeqquaniit qeqqanoorissapput. Nunni Brønlund. Karo Dahl. Laila Platou. Nuka Papip arsaq. Nummer 27 kiatilik NÛK-mi arsartuusoq Nunni Brynlund. Sakkortuallaamik sakattaasimasoq. K-19-33 baaneqeqqaanngilaannguarlugumiit frisparkimik pissarsipput. Minutsi ataaseq sekundit tallimat amigaataapput. Karo Dahl. Nammineq misiliivoq målilli toqqarpallaarnagit. Sekundit 47. Unamminerup immikkoortut naammassinissaanut kiserneruttut NÛK-kkut periarfissarsiorput. Nunni Brynlund, Laila Platou. NÛK-kkut quleraartillugit isertitsivoq. Unamminerup immikkoortuata siulleq naammassilivinneranit. Suli arsartut arlaat isertitsisinnaapput. Futsalimi tassa sekunderparujupput, qanorluunniit pisoqarsinnaavoq. Aajuna periarfissamik pissarsingajavillugu K-19-33 illuatungaani Laila Platou. NÛK-kkut tunioralualaaleraluarput. Arsarli tunniussaq inuttulinngitsoorneqarluni. Målmand kiserngornissaanut nummer 10 kiatilik pissarsingajavilluinnarpoq Parma Lennert. Nunni Brynlund Laila Platoumut. Nammineq isertitseriaraluartoq måli toqqarluaraluarlugit. Målmandili aamma toqqaaginnarlugu. Sekundi ataaseq, femtedel sekundilu amigaataapput. 1 sekundit amigaataavoq målmandip arsaq sinaanut anisinnarlugu. Taamaasilluni unamminerup immikkoortuata siulleq naammassivoq. NÛK quleraaqqalluni siuaqqavoq, K-19-33 ataaseraqqasoq. Unammineq aallarteqqileriarpat uteqqissuugut.